Kaya kutuh riakga menanak balai kospiun mako. Cuh kutuh kenering nak tayang maki kaya. Anashi mayugi ketan nga liway cuh menilis. Nano cuh so hakanyuen. Ketan makuga mayan cuh gus menilis ko hisu. Saweh masun ko insunak lah. Anas ako si pingwak mahkangi ga. Cuh si manos haminas wayal kureh kasa. Riah kasaga nakisa ko kalang cinsibuk ulajak palay. Spayam tay hok nalahangan laga sikat teletu valay king lahajak niya. Ru memang sehilok kahon na kuak mo insuna lah. Nyuk saku malah punyak. Ketama ko punyak kani hiyaga lemengelun saku mahak. Kahunya ga kahunya. Punyak ga punyak. Wagah ga wagah. Hilok ga hilok. Kebuli ga kebuli. Anaga ima valay ko kenan hiya. Nyuk sakus pilauji. Ketama ko cuk simu pesibeng kawak mamo. Ru maskura mita tay gelengan. Auga waku mamu ko tokayla. Taari saku makwas laga, iya saku pesvajih matajaw sazik nak kanarian semento lauzila. Makwas saku ru ketamaku ku wawaw na kayal. Auru makwas saku sazik na halahui luga silong. Auru makwas saku sa bepergian na wali. Kapalam maku rahajan rumah kos saku. Aki saku si kos sa reak kasa. Reak ka kelahun ni utuh kayan ko tinino makulah.